Wih, Déwa Ratu Agung, risampuné reke I Gedé Basur mirengang atur okan dadi brahmantia jeg matbat I Gaju. Jelema tusing ngelah aji. Krasa raris yan diamone-monene tingkah I Garune sing ja bisa ngaba iba, sing maji dadi anak luh. Magoba raksasa. Tusing ja lempas teken sesengak anak lingsir-lingsir, yen goba suba jelek, tingkah masih jelek, winaluya cara raksasa parisolahne. Tigaro nagih jangkutang. Tuh gede pesan kenehne, joh para i kunang-kunang bakal sida nandingin sunar Sang Hyang Sasi, tuh jagi tigaron tagih jangkutne sing nyikutang awak. Cara bangkung buang nyai. Yan di mone-monene sing pesan nyai bisa ngajang anak luh-luh, winaluya lantas nyai cara bangkung buang neltel ya matan nyaine. Énggal mokat tusing nyak matiang kai. Nane jani lautang cai énggal-énggal mokat pang sing seleten matan wakili nolih cai didi di tuarane cai bakal ngugu-ngunyin wakil sing bungang pekah bong caine. Negara kemat pisan macampur jangang. Di marekamun tu pebat-bat dane gede basa, dong Dewa Ratu jengah herang, jengah herang I Garu. Gede Basur cai. Sinambi reke mabaos I Garu, yah, aik cai Gede Basur. Kainistang iba Sekonene nyen cai nyacadana tolih ibane malu besanget cai ngenistang wake. Kai jelek suba merasa. Yadiastun yén waké wong dusun mapawakan luh, waké ningeh masih kepir-kepiran gatrané, kénkén cai, suba cai marasa tekén iban cainé jelék. Nanging kénkén panak cai. Né ada lantas patakon wakéné, men kénkén panak cainé nyak nurasang reramané, jelékné buka cai. Né panak iba cara céléngé kanangé. Nah, yan niramayang waké lantas panak cainé winai luya kadi céléngé makanang medem bangun ngamah dogénan. Basur duka raris garu kapantigang. Riwau caneg reké pangwalekipun I Garu sakadi asapunika. Sayan-sayan duka Ki Gedé Basur. Parikosa wirasa mantikang ipun I Garu. Cara bolané ngaliling. Tan jejangkayang kabungsang bangsing rekikipun I Garu, gelalang-geliling winaluya kadi bola adil ipun. Pisagané prapta Riantukan mabayayuhan punika suarané kapireng olih pisagané, nika sané ngranayang pada teka pisagané. Ngedék Sakéwala patekan pisagané boya mapitulung kapining I Garu, nglantur kihipun kakedikin. Ni Garu budal gelis. Aduh, Déwa Ratu Agung, maweweh-weweh lacur Ni Garuné, yan sampun manyuyak buk, yén suryakina tekén pisagané, nyerucut rekihipun mulih. Méméné ngucap ngudiang teka nandang sedih. Risampun rekihipun Ni Garu teked di jumahné, sinambi raris méménipuné matakon, "Ya, Nyai Garu, tengudiang dadi Nyai teka, bilih-bilih tepuk mémé cai, Nyai keduhkitan nandang kesedihan."